Jipok awak rancak, anak pai ka Balai, pai ka Bukittinggi, pai ka Jangadang, nampak pisak sarawanyo di urang. Baru salahnyo, baru ndak basandi saraknyo lai. Basandi nan rancaknyo lai. Ado ukiran di rumah gadang saisuak, aka tajumbai namonyo. Iko harus dibaco makna ko. Baa mangko aka tajumbai? Kalau kito sabagai urang Minang ko, jan maagiah harapan-harapan ka urang lain nan indak ka mungkin kito lakukan. Kalau di Padang, ambo ndak acok pai baralek kini tu. Sabab urang mamanggia ambo pakai gulo-gulo. Iyo kan ndak baradaik tiak lah jo tu. Nah, gulo-gulo tu kulansiang namonyo. Pai mamanggia urang tu kulansiang namonyo. Iyo payah kok mambaco ko. Huruf A se sadonyo ko. Untuak pai maminang tu ado siriah, ado pinang, ado gambia, ado sadah, ado timbakau. Ya ndak? Ya. Lai takah itu siko indak? Ha, kan lai tu ah. Nan siriah nan tujuah ko, karano, tu angek masin kah? Nan siriah nan tujuah ko, urang nan ka dipinang, urang nan pai maminang, urang nan ka dipinang, urang nan pai maminang, limbagonyo tujuah, samonyo. Nama limbago nan tujuah? Samiak, Basir, Kalam tigo, di bawahnyo ampek, api, aia, angin, tanah. Itu keasalan limbago Adam, mako tubuah ko ado. Itu urang nan ka dipinang. Urang nan maminang itu lo, dasar tubuahnyo itu juo nyo. Api, aia, angin, tanah, Samiak, Basir, Kalam lo, banamonyo di dalam adaik limbago nan tujuah. Beko lo ciek lo kaji kami saisuak. Pakai tujuah pitalo langik, tujuah pitalo bumi lo, sabagian urang awak siko ado lo mangaji itu saisuak ko. Lai tarang-tarang dek Nyiak Wali tu ndak? Ah, itunyo. Sabab baa itu, iko sabahagian di tarangan guru-guru saisuak, ado nan terkait jo Mi'raj. Ko bulan-bulan Mi'raj kini ko mah, bulan Isra kini ko. Nabi Isra tu manga, Isra tu manga. Bajalan malam apo ndak? Iyo. Tanyo ka Nyiak Wali ko. Ampiang 80% penduduk laki-laki di Padang Laweh ko saisuak bajalan malam. Cari ilmu ndak tangah malam? Baiak ilmu pidato adaik, ilmu balakah, ilmu balua, pai turuik siano, pai turuik siano, mangicuah-ngicuah bajalan. Sadonyo kami laki-laki ko buliah dikecekan di kampuang ambo di Batipuah tu ah, malah 90% bajalan malam. Lah dapek paham bajalan malam ko Mi'raj lai. Atunyo dapek paham hakikaiknyo, nan tujuah pitalo langik, tujuah pitalo bumi. Ndak usah banyak-banyak mak baco. Ciek se. Di langik katujuah, Nabi basobok jo urang sadang mangakeh muko. Elok kuku ko, kuku dari kanso. Elok muko ko dikakeh baliak, badarah baliak. Elok lo baliak dikakeh baliak. Takah itu sataruih. Takajuik Nabi. Ko baa ko Jibrail? Anak cucu engkau bisuak ndak sanenek dia tu. Sayah sainduak akan banyak bisuak bacakak badunsanak. Ado ndak urang bacakak dunsanak? Manapuak aia di dulang pituah Minang. Mancoreang arang di kaniang. Nan arang ko bukan muncuang, ya. Arang dalam batian biaso awak ko kan abu dapua nan baincek tu, atu nan arang. Mancoreng arang di kaniang. Ikonyo, mangko siriah tu tujuah. Dek lakek adaik di tubuah nan tujuah. Urang nan maminang tubuah nan tujuah tu yo. Cuma kini kan lah basalahan. Kalau di Padang ambo ndak acok pai baralek kini tu. Sabab urang mamanggia ambo pakai gulo-gulo. Iyo kan ndak baradaik tiak lah jo tu. Nah, gulo-gulo tu kulansiang namonyo. Pai mamanggia urang tu kulansiang namonyo. Ha, nan pakai kulansiang ko ado tigo macamnyo. Ado kulansiang batu, ado kulansiang bulan, ado kulansiang matoari. Nan kulansiang batu tu mandoa se anak awak. Apak imbau jo lah, apak ang tu ciek lah. Apak uang lah. Takah kok baambiak bantuak ketek, seolah-olah bantuak itu se. Ah, mamak agak baduo lah. Kan itu se. Nak mandoa se tu nyo. Ah, tu kulansiang batu namonyo. Ado siko tu kan. Sudah tu kulansiang bulan. Lah agak tarang ari saketek, kalau kini lah mantai kambiang tu. Lah agak rancak dah. Nan rancak bana tu kalau awak baralek gadang namonyo, kalau kecek urang Padang, alek si Majo Kayo tu, ah, itu mamantai jawinyo kalau caro kini. Panggilannyo tu sisiak palapahan, namonyo kulansiang matoari. Ko matoari asadonyo urang nampak dinyo, ndak bitu? Gadang ketek, tuo mudo, nagari Padang Laweh ko tapanggia sadonyo andaknyo. Walaupun pincang, walaupun lumpuah. Atu nan kulansiang matoari tu. Anak lakek kulansiang matoari tadi babaliak ka asalnyo tadi, di limbago nan tujuah talataknyo. Tambah ciek. Akonyo ah. Ado ndak kue takah ko? Kiro-kiro bantuaknyo ajik. Lai. Kalau ajik indak pangulu doh, ajiknyo bantuak ko ah. Sagitigo. Iyo ndak? Arah-arah pucuak rabuang. Kalau pangulu, tagak pangulu, batagak datuak, ah, tadi bahaso sinan, tagak gadang. Atau ajiknyo harus bantuak ko ah. Dek tapakai dinyo mangeong kuciang di dalam jo mangeong kuciang di lua tadi. Ko ah. Ko biduak. Sabalun ko silek urang, atau kaji urang sabalun Islam masuak, tigonyo, aku, Adam, Tuhan. Setelah hakikaik masuak, urang lah baraja, ako nan api, aia, angin, tanah tu. Api, aia, angin, tanah. Ketika mangaji tauhid, iko baindak lai ko. Bukan aku api, aia, angin, tanah, malahan ujuik ilmu nur suhud. Ha, ko putuih kaji samalam ko andaknyo ko. Seandainyo iko lai biduak, awak tagak di taplau, lai biduak kiro-kiro bantuak ko ndak? Misal so dulu, kato bamisal, iyo ndak? Ha, ko aia di bawah. Ko aia di bawah ko. Kalau ado biduak di ateh aia nampak, nampak ndak lai biduak di bawah? Samo ndak bantuaknyo? Mambayang kan? Atunyo, manggarik ndak biduak di dalam aia ko kalau ndak bajalan biduak di lua, di ateh? Atunyo. Atunyo, nan limbago nan tujuah tu, mangko siriahnyo tujuah piak. Dima tanyo tu di, biasolah. Ah, tapi itu intinya. Oh, iko yo agak ketek tulisannyo. Apo fungsi ulama? Dalam adaik budaya Minang. Lah. Hah? Ulama. Eh, baa ko batangguangan? Ulama salah tadi kah? Apo fungsi utama? Ndak. Apa fungsi utama dari dalam budaya adat Minangkabau? Sam, sum. Nan sapatah ko dak tantu dah, Mak, dah. Nan di ateh ampu Mak tu. Apa fungsi utama dari simbol? Simbol. Apa fungsi utama dari simbol adat dalam budaya Minangkabau? Itu nyo. Pak alun manjaweknyo. Seluruh adat Minangkabau ko simbol. Awak ndak punyo buku dah. Awak ndak punyo catatan dah. Seluruhnyo simbol. Simbol itu diaplikasikan dari bukiran. Simbol itu dijadi aplikasikan manjadi tanunan pandai sikek. Simbol itu manjadi tanunan kubang. Simbol itu manjadi sulaman di Koto Gadang. Seluruhnya simbol. Kita tidak punya buku tentang adat. Ndak ado ciek lah jo buku tu. Lah, awak caliak lai. Ha, itu bitu. Tadi Amak mambaco Kaluak Paku. Ado ndak ukiran takah itu? Lai kan? Lai tajabarkan Kaluak Paku tadi, simbol tadi tu. Sipaik ayah di rumah anak, galuang ai anak jo arato pancarian. Sipaik mamak di rumah kamanakan, galuang ai kamanakan jo arato pusako. Dek, nah, karano anak dipangku, kamanakan dibimbiang. Nan ciek dipangku jo pancarian. Lai tahu ibu-ibu ko, Amak mangecek kareh ndak amuah tadi. Kalau anak dipangku, kau bapangku kah? Kalau babimbiang taruih kah? Salagi namuah nyo bagayuik, aman nagari ko. Tapi kalau bapangku kah? Kalau lasak induak-induak ko badukuang ka lakinyo, tando anak payah bapangku tu. Kami campakan mah, pailah kau tu. Jo itu sajo hati-hati induak-induak ko mah. Manga lasak badukuang. Patuah-patuah tu mangkonyo Nabi berpuluah hadisnyo tentang di surek An-Nisa salah ditarangan tu. Patuah ka laki utama di laki di padusi ko. Manyonsuang kecek ndak buliah. Manyonsuang, banyak padusi di kampuang ambo ko panyonsuang kecek, untuang-untuang siko lai indak. Alun abih kecek lakinyo lai barbar keceknyo. Nyo sonsuang sakali. Ai ko disimbolkan dalam adaik. Ado ukiran di rumah gadang saisuak, aka tajumbai namonyo. Iko harus dibaco makna ko. Baa mangko aka tajumbai? Kalau kito sabagai urang Minang ko, jan maagiah harapan-harapan ka urang lain nan indak ka mungkin kito lakukan. Itu aka tajumbai namonyo. Harapan-harapannya, ambo datang ka angku kini ko, ka manjalang pitih ka 500 mah. Ah, mungkin 2 ari lai, lai mah kini ndak. 2 ari lai kironyo ndak lo ado tu. Itu maagiah aka tajumbai namonyo. Ndak buliah. Kalau kateh baa? Siriah malampau junjuang namonyo. Tadi ka bawah ko papan sahalai. Di papan nan sahalai ko ado ukirannyo ka bawah bituan nan tarakhir. Banamo aka tajumbai. Kalau kateh baa? Siriah malampau junjuang. Itu nan kami bajalan malam saisuak. Kalau dapek kami ko, nan pai baguru ko, malampau junjuang andaknyo tu, mangkonyo salah satu saraik baraja silek saisuak, mungkin baraja Alang Suntiang Pangulu siko pakai siriah jo. Ndak tahu amak, amak alun batanyo siko lai. Kok dapek siriah malampau junjuang tu, siriahnyo balabiah awak, siriah malampau junjuang lai tahu. Ko junjuangnyo batang cubadak, batang bacang. Hanyo manganyeloak-nganyeloak ka ateh tu ah. Tu siriah malampau junjuang. Artinyo apo? Nan awak palajari tu balabiah dari guru andaknyo. Jadi talawan pituah urang saisuak, dipagurui 10, diagiahan sambilan, dipagurui sambilan, dapek salapan, ndak itu pituah doh. Carian siriah malampau junjuang. Sadonyo itu simbol. Ado ndak buah palo babalah ukiran di rumah gadang? Ko papan salai. Nah, tu di siko ado ukiran-ukiran. Di bawah ko ado bantuak buah palo babalah, bulek-bulek, mamanjang-manjang. Lai, itu untuak kami niniak mamak tu. Untuak kami ayah tu. Jadi sadonyo tu mangko ado kamanakan amak, nan amak bao tadi tu namonyo Sutan, galanyo Sutan Kulipah. Kami mancubo mamaknai itu kini. Makna pituah adaik tu akan kami jabarkan. Nah, amak narasumbernyo. Babaco ciek-ciek tu, ndak sekadar babaco doh, baurai makna tasureknyo, makna tasuruaknyo, makna tasambunyinnyo. Ado ndak ukiran bungo taratai di rumah gadang? Lai. Lai. Bungo taratai tu kalau nyo ampek, di petak ampek tonggak umpamonyo, ado ampek sandiangnyo tu bungo kiambang tu, samo tu nyo. Ado urang manyabuiknyo, dek ka pandai tukang ukia, nyo jadi bungo taratai limonyo. Bulek-bulek limo, baumpun ka tangah bungonyo tu. Kalau kiambang ko kayonyo, banjirnyo, talago tu ah, dicaliak di permukaan bantuak itu ndak kiambang tu? Ya. Kan data rancak kan? Bansaik kiambang ko susuik aia ka bawah. Di permukaan bantuak itu juo ndak? Itunyo. Ndak bantuak anak kini doh. Oto antah nyo rental antah, manganggang katiaknyo mambacik barokok. Balakang lo mamalapak pintu oto tu. OKB namonyo di kami kini. Orang kaya baru. Bersahaja iduiknyo urang kayo di Minangkabau ko. Urang nan punyo rumah makan tu ah, rumah gadang tu ah, bersahaja iduiknyo. Banyak padi di kapuaknyo, nyo ndak ka barubah iduiknyo doh. Sangenek padi di kapuaknyo, ukuran tiok arinyo takah itu jo. Ndak nyelongak-nyelongak je tu. Agamo ndak nan bantuak itu. Ha, itulah kajinyo lah. Hah? Itunyo. Ko acik lai ko. Agak lakek-lakek tulisannyo, apo tadi? Iyo, payah kok mambaco ko. Huruf A se sadonyo ko. Lah urangnyo lah ko. Apa makna peribahasa adat, adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah? Lah. Lah. Apa makna peribahasa adat, adat basandi sarak, sarak basandi? Berarti kurang sinkron tadi kah? Sabalun terjadi Bukik Marapalam, adaik basandi sarak tu kan dikiaskan tadi terjadinyo piagam Bukik Marapalam. Baa terjadi Bukik Marapalam ko kan lah awak urai tadi. Baa nan adaik basandi sarak tu alah awak urai tadi. Adaik basandi sarak, kini awak labiah tajaman urainyo lai. Nan sandi di ma lataknyo? Di bawah atau di ateh? Di bawah. Ko sandi ampek ah. Ndak usah rumah gadang, lumbuang sajo dulu. Ampek tonggak lumbuang kan? Ko sandi ah. Dek karano lumbuang ko muatannyo barek, nyo ndak buliah lakek Tonggaknyo ko di lantai tu ko. Kalau dahulu pakai timah itam ko. Supayo terjadi gampo dan sagalo macam, nyo bergeser-geser sajo ko, ndak namuah tumbang doh. Nyo balari-lari saketek. Kalau nyo kaku, stagnan, nyo bisa patah. Dioyak gampo. Kalau gampo mainang, gampo lauik kecek urang, tu mainang. Kalau gampo gunuang, nyo mantak ka bawah. Lah, nan sandi ko mampatagok tonggak dak? Ah, kini adaik basandi sarak. Nan sarak kini ko lai mampatagok iduik awak indak? Kalau ndak tagok iduik awak dinyo doh, sabagian kawan amak laki-laki, nyo banam pangkua di sawah dek kawan, tu nampak dek awak sanjonyo, beko pai japuik tu. Tu ndak tagok paham sarak. Gaek amak pe amak baco tadi, tu nah adaik basandi sarak. Nyo pakuakan sabik ka batang pinang, dek tu sinan balatakan gaek tu ndak bao pulang. Onde nah, nan punyo awak nan ka dibao pulang. Apo pun nan kito karajoan dalam iduik ko, agamo pun tanian, halal jo haram di sinan ditimbangnyo, sah jo paralu sinan. Dek karano tadi lah awak baco, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah guyah. Nan adaik duo ka bawah ko buliah dibukak ko. Adaik sabana adaik, adaik taradaik, ko ndak buliah dibukak ko. Iko Al-Quran asalnyo, iyo bana bantuak iko tarjadinyo, ndak buliah dipabagai-bagaian doh. Nan buliah dipabagai-bagaian tu adaik duo ka bawah, adaik istiadaik jo adaik nan diadaikan. Itu mangkonyo dipabiaso urang kini, awak pakai jilbab. Manuruik kaum ibu kini lah, saumua urang pakai jilbab. Tahun 90 baru. Namonyo dalam bahaso Arabnyo hijab. Ndak. Di awak di Minang ko mangan adonyo. Lilik. Sajak sekolah diniyah putri lah ado tu balilik tu. Dek panangkap bisnis, hanyo jadilah jilbab bantuak kini ko. Apakah balawan jo sarak? Ndak. Kan lah barubah bantuaknyo ko. Salah manuruik agamo apo indak? Ndak salah doh, mangkonyo dipabia urang. Tapi kutiko awak pakai jilbab, sarawanyo pao bakatak-katak, itu barunyo salah. Ndak itu padanannyo doh. Jilbab awak rancak, anak pai ka balai, pai ka Bukittinggi, pai ka Jam Gadang, nampak pisak sarawanyo di urang. Baru salahnyo. Baru ndak basandi saraknyo lai. Basandi nan rancaknyo lai. Nan adaik tu jo agamo ko pakaian tubuah. Makan pakaian tubuah. Makannyo ko pakaian tubuah. Caronyo pakaian adaik. Lai takah ko awak makan kalau urang padusi bagalenyongan bantuak duduak sumbayang? Baselo duduak. Hah? Kan lai mangalenyong ndak? Batungkuakan tangan ciek, ko ndak ka pao, ko ndak ka lantai, ndak bitu? Kalau nan sabananyo makan urang padusi bundo kanduang tu bantuak itu. Baa mangko itu? Mancari ko jari 10, ha. Falsafahnyo. 10 jari bausaho, walaupun urang lompoang, urang pontoang limo jari. Tapi hakikaiknyo untuk urang cukuik 10 jari. Nan mamakan limonyo. Kalau 10 lo jari ko mamakan samo jo baruak ndak? Ha, tu kajinyo. Apo itu Minangnyo? Lah ado indak dimakan, indak ado baru dimakan. Tu mangkonyo urang dahulu lah baaja korupsi. Sia nan pernah mambuek bareh baganggaman? Lai ado? Korupsi ndak? Ah? Iyo, kan ndak bareh nan digoni batabuang bakecek ka induak tu. Nan lah ka dimakan awak basamo, nan bakorupsi saganggam kan itu. Kalau pandangan ekstrimnyo itu korupsi namonyo. Tapi dek niatnyo lai untuak nan baiak, dek lai saganggam-saganggam, di induak awak basuruah kan itu. Ndak baa kan doh, amak ndak berang lo doh. Manabuang. Iyo, kalau ka manabuang, literna lah bareh ko agak limo, asiang sukatannyo. Asiang karuangnyo. Ko indak saganggam-saganggam.